tere, tere, hea kuulaja! Algab Õpime koos 18. saade ning sinuga koos on Karin Tõevere ja Signe Varendi. Tänases saates räägime muutustest alushariduses. Kuidas ja mis on muutunud ja millised muutused seisavad veel ees? Saame võimaluse piiluda laste ja õpetaja argipäeva, kuulame, millest unistatakse ja milliste ootustega saadetakse mudilased kooliteele. Meil on mängustadi Helga õunaussi mängu, sellega peab lugema ka. Kaks ja kolm tähte on see. Kui sa loed need kokku, siis saad sõna. Aga miks lugema? Lugemist peab õppima? Siis, et sa saaksid targaks. Ja minna kooli. Koolis saab targaks. Aga mis seal koolis veel tehakse? Lugedakse laamatud ja õpitakse tähti. Söödakse ainult üks kold. Ja Annabel, mida sina õpid? Sõber olla. Õpeta mulle ka. Ja kallistad meie. Oleme end Signega kutsunud külla Helliku lasteaeda ja ajame juttu Vikerkaare lasterühma õpetaja Heili Leolaga, kes on üks iganest äge lasteaiaõpetaja, blogija ja raamatu autor. Ja eks kõik head ideed on tulnud ikka vist oma lastelt. Heilil on kolm last. Ta on hoolekogu aseesimees Veeriku koolis ja sellest ei ole mitte veel Heili jaoks nagu küllalt. Lisaks sellele teeb ta kaunist käsitööd ja naudib rassimist maratoniradadel. Tere Heili! Tere! Kuidas sa kõike seda jõuad? Ja lisaks olen Helliku lasteaia õpetajate esindaja hoolekogus ja tantsin ka. Nii et kes teeb, see jõuab? Kes teeb, see jõuab. Kus see energia kõik tuleb? Nendest tegevustest tuleb see energia. Et ma püüan teha asju, mis annavad energiat. Et siis ei ole seda tunnet, et see energia läheb ära. Väga õige. Aga kas sul on ka keegi innustaja või eeskuju, et kust sa nagu saad inspiratsiooni või mõtteid? No kui, siis võib-olla mu enda vanem tütar, kes on väga suur edasipürgija ja kes on mulle ikka ütlenud, et unistada tuleb ja noh, kui sa midagi ei tee, siis sa ei jõuagi kuhugi. Kuhu tema välja on jõudnud, vajata seda ka? Tema on jõudnud Oslosse välja. Baleriniks õpib tema. Ja esimese eestlasena Oslo kunstide akadeemias. No selle taga on kindlasti väga suur perekonna toetus ka, et ta sinna välja jõuaks ja seal ta nüüd elab ja toimetab. Elab ja toimetab just. Et kuidas te hakkama saate sellega, et vanem tütar on nüüd kodust ära? No meil on seal Oslo kandi peal on just see hästi suureks abiks, et onu elab ka Oslo lähedal. Kuigi tütar elab üksinda ühikas, siis ikkagi on vajadusel olemas lähedal. Et praegu ei ole enam muret, praegu on teine aasta, aga esimese aasta algus oli küll see hirm, et no need argi asjad võõras riigis, et kuidas hakkama saada üksinda 15 aastaselt tol hetkel. Ja üleüldse selles mõttes, et üks asi on see, et argi mured, aga just see, et mulle ei olegi perekonda kõrval, et see on vist päris suur väljakutse. Tema oli selline teissugune huvitav laps, et tema teadis, et ta läheb. Tema juba väga varakult ütles, et tema läheb ära Eestist ja ta ei kartnud absoluutselt mitte midagi. Et see julgus tõesti minna ja proovida minna võõrasse riiki elama ja ta on väga rahul ise. Ja arvatavasti põrutab sealt kuskile veel suurematele lavadele. Kes sedagi teab? Norra pidavad elamiseks väga hea riik olema. Et seal võib eluaseme sisse sättida, nagu ta mulle ütles. Et kus esinema hakkab, see on teine teema. Et igal pool tahaks proovida. No nii, aga sul on keskmine tütar on ka ja temal on ka omad anded. Just, just. Räägi nendest, et kuidas on võimalik, et su lapsed on nii andekad. No ma ise tahan uskuda, et see on tänu sellele, et ma neile ei pane peale enda unistusi, sest noh, balletist poleks ma kunagi unistanud. Filmimine, nagu keskmine tütar tahab hästi ju filmida ja kaameramaailmaga tegeleda, ka nagu pole minu teema. Et just see, et kui ta leiab selle mingi tee, et julgegu nagu edasi minna, julgegu proovida. Et ma loodan, et see on see ja ma loodan, et see kolmas ka leiab kunagi selle oma tee. Et üks asi on see, et sa õpid koolis ja teed oma seda igapäevast asja, aga et leia midagi veel. Mis on sinu enda oma? Just. No kuidas pojaga on? Kas sa juba näed, et mis on tema tee? Võt ei tea. On ka vaiksema tagasihoidlikum laps, et ilmselgelt mitte suured lavad. Aga vaatame. Sügisel läheb kooli, siis on näha, mis tulema hakkab. Tavaliselt me küsime saatekülaliste käest, et nad meenutaksid enda kooliaja kõige eredamaid hetki. Et ma arvan, et siin sobiks küsida, et kas sa meenutaks enda lasteaja selliseid eredamaid mälestusi või hetkeid?
lasteaia. Just mõtlesin küsida, et aga milline laps oli Heili? Laps oli ma küll hästi vaikne ja tasane, nagu mul kaks nooremat last on. Aga lasteaia eredam hetk on seotud ainult selle köögivilja piimasupiga, mis tuli ära siia ja laua tagal ta enne ära ei lastud. Et paraku on jah selline mitte just eriti positiivne meenutus. Kus üles nüüd on täpselt see sama supp ja ma siia maani ei söö. Mina ka ei söö. Mina ei suuda süüa. Et see on lapsepõlve traumad siin ei jäänud. Et, kas siit tuleks kohe midagi kõrva taha panna, et kas siis sunniti sööma või et nagu mis see õppetund siis siin on, et kui siin täiskasvanud inimesed ütlevad, et lasteaias saati ma seda suppi enam ei söö. Et, no minu jaoks on, no, meil on see, et kui on uustoitet proovi, ja minul ütles väga hästi paariline kunagi, et tema tütar oli lõpuks ütlenud, et ma olen seda kartulisalatit juba 4 korda proovinud, miks ma pean jälle proovima? Et see on jälle see, et kui laps ju mingis hetkel ikkagi juba teab, et mis toit talle ei maitse, noh see toidu teema, et ei ole ju mõtet tõesti sundida, mis see annab? Mm-hmm. Et minul esimeses klassis on praegu samamoodi, et ma palun neil vähemalt proovida mm-hmm. kas ühe ampsu ja et rohkem ei pea tõstma, et praegu on ju hästi tore selline Eesti 100 nädal, kus on erinevad Eesti rahvustoidud ja siis ikka tahaksid, et nad sööks ja prooviks, mm-hmm. aga jah, selle peale ma nüüd pean mõtlema, et kui tuleb uuesti see sama toit, et mis ma siis ütlen, et siis pole enam öelda midagi, et proovi, et siis veel nippe, palun antke nippe, kuidas lapsed sööma saada. Mina võin jagada rosolje söömise nippi, et kui minu tütar rosoljet keeldus suhu võtmas, siis me panime nimeks sellele printsessi salat, sest see on roosat värvi ja pärast seda ta sööb seda nii, et tuleb loob olla. No siin aitab, meie oleme ka seda proovinud, et kui nendega koos teha midagi, mingi söök valmis, et neid ka ikka söövad parema meelega. No, sest on ikkagi ise, ise tehtud ja ta teab, mis seal sees mm-hmm. on. Et lasteaias mina tunnen hästi palju seda, et nad ei tea, mis seal sees on ja igaks juhuks ei söö. Mm-hmm. Et nad ei saa ju aru, mis seal on. Kui asjad on eraldi, siis süüakse. Aga kui on kokku segatud, siis on juba kahtlane. Mm-hmm. Aga kas sina kui lasteaia õpetaja, kas see soov on kuidagi juba ka sinul lasteaiast kaasa tund või kooliaast või et kuidas sa oled siia välja jõudnud, kus sa oled? Mina ise seda ei mäleta, aga nad ikka räägivad, et ma olin lapsest saadik ütlenud, et minus saab õpetaja. Et mis õpetaja seda juttu nagu ei olnud. Ja tegelikult ma ju läksin esialgu õppima ka algklassi õpetajaks. See õppimine jäi pooleli ja siis jõudsin lasteaeda otsapidi. Kuidas? Pooleli jäi sellepärast, et sa tundsid, et see ei ole päris sinu asi, et peale esimest koolipraktikat ma ei tea, kas oli tagantjärgi mõttes muidugi, et sai võib-olla natuke liiga kergelt käega löödud, aga oli kuidagi tunne, et see ei ole päris see, et see on liiga selline akadeemiline ja et meil oli ka praktika juhendaja, nii et selline hästi range raamides, kuigi teistpidi noore õpetajana ilmselt ongi hea, kus on alguses mingid raamid, aga minul tudengina tekis pigem see vastuseis, et ei. Ja sealt edasi sa siis sundusidki lasteaia õpetajaks õppima? Siis ma tulin lasteaeda tööle. Aha. Et selles mõttes oli meil väga tore direktori õppala juhataja, et nad ütsid mu hetkel haridusõppe tööle. Mul oli ette näidata ainult, et ma olen läbinud kõik pedagoogilised ained algklassi õpetajaks õppides. Ja ma olin töötanud pool aastat, kui ma läksin õppima siis lasteaia õpetajaks. Ja jätkasid siis oma õpinguid lasteaias töötades? Ja. Ja uurisid sa oma magistritöö tegid ära ja uurisid seda, et kuidas lapsed kohanevad lasteaiaga. Magistritöös. Ja mis seal selgus siis? Räägid sa sellest ka lähemalt, et mida sa teada said? Põhiline on ikkagi see, et kodu peab positiivne olema. Ja see lapsevanemate tugi. Et hästi palju tuli nendest ankeetidest välja seda, et kui lapsevanem on negatiivselt meelestatud, siis ei taha laps ka lasteaeda tulla. Et seda oli nagu hästi tugevalt tunda. Aga kas sina kui õpetaja saad ka muuta seda, et seda positiivsust siis vanematesse süstida, et nad ise innustaksid ja julgustaksid oma lapsi ja kohanemine kergem oleks? Minule tundub, et toimib see, kui hästi palju katsuda neid vanemaid kaasata, et kutsuda nad kohale, mingisuguseid teejuhtuid korraldada, lastage alguses natuke rühmas olla, uurida seda kõike, näha, et tegelikult see lasteaed ei ole päris kule kull, et täitsa normaalne koht on ja täitsa tore on siin. Et see nagu aitab see neid pingeid maha tõmmata. Minul on küll hästi huvitav kuulata, sest olles algklassid õpetaja, ma näen, et koolis on see sama mure, et ma ei uskunud, et see lasteaias on, et kooliga on just kui see, et kui lapsevanemal endal on olnud negatiivne kogemus, et siis võib-olla kandub üle lapsele ja see suhtumine on ka lapses.
aga et lasteaia kohta kellelgi vanemal saaks olla selline kuidagi siis noh, negatiivne suhtumine või arvamus, et see on täitsa üllatus mulle. Alati ei ole ka nende enda omad. Mõnel on ka, et näed, et mul vanem laps käis ja üldse ei tahtnud käia ja oli väga halb kõik ja et ka sealt tuleb see. Aga jõudsid sa seal magistritöös uurida seda ka, et need lapsed, kellel võibolla oli kohanemine lasteaias raskem, et kuidas neil koolis, et kas oli siis ka kohanemisraskused või nad kasvasid sellest välja või? Seda ma seal ei uurinud, sest tegelikult see rühm, keda ma uurisin praegu ongi viimast aastat lasteaias. Nii et noh, iseenesest võibolla kellelgi mingi huvi midagi ei saa küll seostada tegelikult, kuna keedid on anonüümsed, et ei anna tegelikult seostada. Aga kui teaduskirjandust uurisin, siis sealt tegelikult tuli välja, et lapsed, kes kohanevad lasteaias kergemini, kohanevad ka pärast koolis kergemini. Et seda nagu erinevad uuringud olid näidanud küll. Et ja no seal võib ju mõelda nagu loogiliselt, et ka loogika olla, et tal on juba see üks kohane lihtsamalt läinud, et siis järgmine kohanemine võiks ju ka minna. No ja kindlasti te teete hästi palju erinevaid tegevusi, mis kõik aitavad kaasa sellele, et need uued situatsioonid ei pakuks nii palju stressi, eks ju? Just. Me rääkisime siin natukene, et oma lasteaiast on jäänud sellised võib-olla negatiivsed kogemused, et millised on need sinu meelest need asjad, mis on tänapäeva lasteaias nüüd hoopis muutunud, et mis on uus lasteaias, et kui meie käisime lasteaias, et oli võib-olla oligi seda sundi ja surumist rohkem, et nüüd ma kujutan ette, et lasteaias on hästi palju vabadust lastel, et mis on muutunud võrreldes näib selle aega, kui sina lasteaias käisid? Hästi palju vabadust lastel, aga mulle tundub ka, et õpetajatel. Et kui mina tulin nüüd siis juba 11 aastat tagasi tööle, et isegi siis olid veel nädalakavad, kus mul pidi olema enne ette kirjutatud täpselt, mida ma iga päev teen lastega. Nüüd on vähemalt meie majas küll on kuu plaan, mul on kuu teema, mul on kuu eesmärgid ja ma hommikul vaatan tegelikult nii laste kui ilma, kui mille iganes pealt, et mida ma teen ja kuidas ma teen ja kui palju ma teen. Et no ühest küllest sa annab hästi palju vabadust, mis mulle väga meeldib, teist pidi kindlasti ka seda vastutust, et ma ei tohi kaotada ju seda järgere, ma pean kuu lõpuks ikkagi need asjad tehtud saama mingisuguste tegevuste kaudu. Et seda vabadust mina tunnen, et on rohkem. Ja no kui on õpetal vabadust rohkem, on ka lapsel ju vabadust rohkem. Et kui lapsed ikka tõesti imeesti mängivad, siis ma ütlen neile, et nii, kell sai nii palju, nüüd kõik laua taha ringi istuma. Et see on, mis mulle väga meeldib. Ja mulle tundub, et see sobib sulle ka, et see laseb sul olla loov ja sa saadki tegeleda nende asjadega, mis sulle hästi meeldib. Ja kindlasti. Ja hästi palju annab see võimalusi lapsi kuulata. Et ei ole nii, et oktoober on leivakuu, siin tuleb leivateemad, kuigi meil oli see aasta oktoober leivakuu, aga et tegelikult ongi, et kui neil tekib mingi huvi, et siin me saame seda kohe edasi uurida. Et ei ole nii, et ei see kuu, me sellest ei räägi, see ei ole see teema, et saab mõnusalt edasi minna. See on nii hea kuulda, et ei öelda seda, et nii, kui sa saad 7-aastaseks, siis räägime sellest. Ja just, et praegu on vara, praegu me sellest ei räägi. Ja tegelikult on lapsed ju hästi erinevad, et tõesti siin mõni teab, Kersti Kaljulaidi mulle peast öelda, teine ei tea, kes presidentki on, kes see selline on, et ja see hetk jõuab kellel kunagette. Aga kas see suur vabadus õpetajatele alati kõikidele ka sobib, kuidas sulle tundub? Ma arvan, et ei sobi. Ja seal on nagu kaks poolt. Üks on see, et sa tõesti pead suutma nagu seda aduda seda, et mis sa pead ära tegema ja kuhu sa pead välja jõudma. Ja teine pool on ka muidugi see, et see annab võimaluse ju tegelikult ka lõdvaks lasta. Et noh, see on ka see, et sul peab endal olla motivatsioon tegutseda. Et muidu sa võid öelda, et noh, kogu aeg tahavad mängida, et ma ei teegi midagi. No saad mängijamad siis, eks ju. Aga kas kuidagi on mingisugused sellised kontrollmeetmed ka, et õpetaja siis ikkagi tegutseks ja ei laseks lõdvaks, et kuidas lasteaias selle poolega on? Igas majas on erinevalt. Et meie majas on õppalajuhataja käib lihtsalt, iga päev jalutab läbi niimoodi suvalistel aegadel. Meie peame esitama korra pool aastas tegema esitluse ühest projektist, mis me oleme läbi viinud. Ja selle siis videovormis või PowerPoint vormis või ükskõik mis formaadis. Ja et noh, see näitab ka ära, et meie õppalajuhataja ikka ütleb, et pilt ju ütleb rohkem kui ilus tekst. Kirja ma võin mida iganes panna, aga pilt näitab ikkagi rohkem ja mõnel on veel videod juures. Et noh, nii pidi nagu kontrollitakse. Ja aasta kokkuvõtted, et ka ja seal noh, seda laste taset, see ise, mina õhmaõpetajana ise hindan. Ja kui ma ikka jõuan sellesse punkti välja, et keegi ei vasta enam eale, kõik on ikka väga palju arengust maas, et noh, see ka ju midagi näitab. Kuigi teistpidi ma võin jälle kirjutada ju mida iganes, et see kahe otsaga asi. PowerPoint või videoesitlus, kas selle teevad ainult õpetajad või lapsed ka osalevad selles?
kuidas kunagi meie eelmine aasta tegime, kuna eelmine aasta meile ei pidanud oma projekti põhine, vaid oli lihtsalt, et näidake põnevamaid hetkirühmast, siis meie küsisime laste käest, et mis teile kõige rohkem meeldis ja tegime nii-öelda top 10, et hoopis teist pidi natuke, et oli ka päris huvitav, et Mis siis meeldib tänava lastele kõige rohkem? Too hetk oli kõige popim meil, kes külas teraapia koera Elfi, kes rääkis hammaste tervishoiust. Ja see oli, ma arvan, et ka natuke see mõjutas, et oli just käinud. No kindlasti. Aga see oli ikka, tuli koer meile siia ja näed, et nii just koeral pesti hambaid ja meile näidati ja et see meeldis. Aga meie lastele, meie rühma lastele uues käimine täiesti kindlalt. Et õhtusöök läbi saab, esimene asja on, et kas me nüüd juba lähme. Et proovi sa öelda, et täna on natuke külm, et ootame veel veidi, et viimasel lapsel hakkab muidu väga külm, kui ta peab 2 tundi õues olema tänase ilmaga. Et noh, päris ei saa me kohe minna, me peame kannatama. Aga see õues käimine ja muidugi igal pool õppekäikudel käib. Kas see õues käimine on kuidagi vikerkaare rühma eripära, et õpetajad on nii toredad ja teevad siis nende õues erinevaid tegevusi või kõikidele tänapäeva lastele? Ikka käiakse järjest rohkem mulle tundub. Et võib-olla nendel pimedatel talveõhtutel ei ole kõik rühmad majast õues, aga ikkagi on, ei ole meie ka ainukesed õnneks. Aga Heili, praegu on väljas külm ja gripi hooaeg käib, et kuidas teil lastega on? Et sa ise ka ütlesid, et on päevi, kus ei ole kõik lapsed kohal, et kuidas see haigustega toime tuleks lasteaias on, et ei nakataks? Vanemad ju peavad tööl käima. Vanemad peavad tööl käima just. Üks pool on kindlasti see, et noh, tihti peale on meidest tuleb välja, et need, kas kui nohuse lapse koht on nüüd kodus või lasteajas, kui palaviku ei ole, et mulle tundub, et rühma siseselt vanemad väga hästi seda reguleerivad, et vanemad on kuidagi ise paika pannud, et oma vahel nii-öelda märkusi tehes, et kui palju on siis see nohu ja kui palju on see, et tõepoolest ei ole probleemi, sest minu arust meie lastel sügisel kevadel alati ninad tilguvad, selline tunne on küll. Aga haige olemisega, mille eest meid on nagu hästi kiidetud, jälle see õues olemine. Ja tegelikult on juba öeldud, et laps ei jää haigeks õues. Laps jääb haigeks seal umbses ruumis nende pisikute sees olles, mis seal veel võimenduvad. Et meie oleme hästi palju kiita saanud just, et me käime hästi palju õues ja me käime iga ilmaga õues. Me oleme ka vihmaga õues ja olen ka mina õues, ei ole mina varjual peidus, vaid olen kus lastega vihma käes ja ei ole probleeme. Ja mingi hetk meil oli pigem see tunne, et meie rühmas ei ole ka haigeid lapsi, et eriti eelmine aasta oli vahepeal, et ja noh, vanemad ütlesid, et ilmselt selle pärast, et nad on ju arvinud, nad on kogu aeg õues, nad ei jäägi haigeks tänu sellele. Et noh, praegu on küll natuke viiruste periood, et nii hästi meil ei ole läinud. No hea meil on ka selle üle, et vanemad annavad hästi kiirelt teada, kui on mõni nakkushaigusrühmas, et me saame teavitada, et mis iganes siis on, kas need on mingid koledad probleemid, nagu need ikka täid ja ussid ja mis asjad ikka levivad. Või vastupidi ka erinevad viirused, mis on tõesti sellised, mis levivad kuidagi bakteria või noh, nagu õhu kaudu või piisknakkuse, mis iganes kaudu. Et teevad vanemad ka jälgida seda. Et ma arvan, et see aitab ka kaasa, et neil on julgust nagu öelda, et jaa, mu laps ongi praegu selles või selles. Ja teevad teised vanemad, teevad valmis olla. Aga kas neil on siis mingi oma nii-öelda grupilist või kuidas see infovahetus? Neil on ka oma salajane Facebooki grupp, kus meie ei ole. Noh, on vaja vahepeal nii ka. Aga erinevatest nakkushaigustest on meile teada antud ja meie oleme siis saatnud anonüümselt tegelikult kirja, et noh, ei ole vaja ju seda kuulutada, et sellel lapsel on nüüd see. Aga nüüd me saime siis teada seda, et kuidas Heilist on nii tubli sportlane saanud, et kuidas karastus teras ja et Heili läbib stabiilselt kõiki maratoni, teeb kõiki alasid, et õues siis oled harjunud nii-öelda liikuma ja ennast terve ja see on sinu jaoks oluline. See on oluline. Ja vahepeal ma ikka õhtuti muigan, et ei, ma ei ole nii tubli õpetaja, et lapsi kõiki kelguga vean ja nii lahka olen. Mul hakkab külm ju lihtsalt, kui ma seal seisma pean. Ma pigem võtan selle kelgu taha ja teen natuke kelgurallit. Et noh, see on selline väikse irooniaga öeldi teha. Aga liigutada tuleb, sest lastel ei ole ju külm. Aga sa rääkisid õppekäikudest, et kus käivad lasteaia lapsed õppekäikudel? Mina küll oma lasteaiast ei mäleta, et ma oleks õppekäigul käinud. Mina ka mitte. Ega mina ka ei mäleta. Aga me hakkasime see aasta hästi palju käima. Me käisime näiteks Loodiakujasäki viikingilaevaga sõitmas, mis oli lastele meeletult meeldis. Ja noh, ma natuke räägiti ka viikingitest juurde. Nüüd käisime just Loodusmuuseumis, jälle väga vahva oli. Päästeamet oli tõeline hitkäik meie laste jaoks. Autot nägi ju ja kõik see.
raamatukogu, Tamme raamatukogu on see, kes alati lapsi vastu võtab. Ja üldiselt mul on jäänud selline tunne, et kui sa tahad kuugi väga minna ja sa kirjutad neile, et tahaks tulla, siis ega väga ära ei öelda, et ikka võetakse vastu, et neile natuke ikka meeldib, kui käiakse, mulle tundub. Kindlasti. Ma kujutan. Ja lastele ka kindlasti, et see elamus on ikka ja nii ehe. Bussi sõit on kõige suurem elamus, linnaliini bussiga sõitmine. Ja seda korraldad kõike siis sina oma rühmas? Paarilisega ja koos käime. Ja kuidagi, kas vanemate käest ka on vaja luba küsida või nõusse saada, ja et kuidas see vanemaid käib? Tuleb teavitada õppekäigust. Meie vanemad, me leppisime tegelikult sügisesel koosolekul kokku, et kas te olete nõus, et me käime iga kuu, sest osad õppekäigud on ka tasulised. Kuigi me püüame hästi palju leida neid tasuta võimalusi. Ja vanemad olid nõus ja siiani, kuna meil 18 last rühmas, siis piisab meist kolmest minemu paariline õpetaja abi, et eraldi ei ole väga see inimesi võtta. Aga on tulnud vahepeal, näiteks päästametis käisime, siis üks poiss oli kodus parasjagu, siis tulid isaga ka sinna kohale, et nad tahavad see tulla. Aga sa mainisid natuke siin, et paariline õpetaja abi, et räägi seda poolt ka, et kuidas lasteaias see meeskond siis toimetab. Et kui mina olen koolis, on ju üksinda praegu klassi ees, siis sinul on, ma saan aru, paariline ja õpetaja abi. Mm-hmm. No tööplaanid, igasugused ideed, projektid, mõtted koos paarilisega, aga ikkagi õpetaja abilt küsime ka kindlasti juurde, et teinekord tuleb temal selliseid mõnuseid sähvatusi, mille peale ise ei tulegi. Ja töökorraldus on selline, et üks on siis hommikupoole tööl, teine on õhtupoole tööl, lõunajal on selline ühine aeg. Õpetaja abi on 8:30. Et tema roll on ka hästi paljud veel ütlevad seda söögitädi, nagu vanasti oli. Et eks ta jaa annab lastele süüa ja koristab tube, aga tegelikult tänapäeval ta on ikkagi õpetaja abi. Et ta abistab hästi palju, et palju me teeme gruppides tööd, siis olengi mina ühe gruppiga, tema teise gruppiga. Või osad tegutsevad minu juures, tema mängib teistega, et seda osan hästi palju õpetaja abil juures. Nagu praegu me kuulsime, et sul on 4-5-aastased rühmas. Et kui vanalt nad sinu juurde jõuavad ja kas sa oled kuni koolini siis nendega koos, et see neid vahepeal nagu ära ju ei anna, eks ju? Ei. Meie majas on hea, et sa saad nad 2-3-aastana, isegi mõnes rühmas saad nad need pooleteisesed ja koolini välja. Et olen ka teisi süsteeme näinud, aga minule endale väga meeldib see, et ma saan nad kohe alguses. Ma saan nad kohe enda nii-öelda käejärgi vaikselt vormida, et nad teavad, et meie rühmas käib asi niimoodi, on asjad nii. Ja samamoodi koolini välja, et on küll maju, kus on eraldi sõimerühma õpetajad, see on vahepealne etappi, on ka neid, kus on koolieelikud täitsa eraldi. Et aga kuna meie läbi aastate peame üldse nii tekitada, et ei teki lõpus see, et nüüd me oleme see koolieelikute rühma, nüüd me hakkame tohutult õppima. Et see, et ma terve selle aja neid näen, see annab selle võimaluse sujuvalt neid asju läbi viia. Aga sa ennem ütlesid ka, et õppala juhataja käib ja nii-öelda vaatab teie tegemisi ja te peate paar korda aastas oma asjad ka kirja panema, aga sina paned oma asju palju tihedamini kirja, sa pead blogi ka. Ja ma pean, tegelikult on üks blogi on siis selline avalik blogi, mida kõik näevad, et sinna ma panen selliseid põnevamaid hetki ja kuidas aega on. Aga meil on ka rühmablogi, kus on igapäevaselt vanematele selle sama päevategevused kirjas. Et mõne lausega mõni päev tuleb pikem jutt, kuidas endal aega ja on, ja päevapildid, et meie pildistame iga päev lapsi. Et see on kinnine blogi ja see on ainult vanematele nähtav siis. Ja ma usun, et vanemad on väga rahul sellise asjaga. Tundub küll, jah. Ja tegelikult ma lihtsalt tean, et öeldaksegi, et noh, et näed, teie teete, et seal ei tehta. Et ma ikka ütlen, et olete te nii kindlad, et seal ei tehta. Lihtsalt meie näitame seda välja nii palju. Et te ju näete kogu aeg, mis toimub teises rühmas, igal õhtul õpetaja ei tule, ei loe sulle ette, et täna tegime seda, käisime seal, et meil lihtsalt on kohe nähtav seal. Aga räägi sellest avalikust blogist, et mis selle nimi on ja mis selle võib olla selline eesmärk on või et miks sa seda blogi pead? Õpetaja Heili, laste õpetaja argipäev. Tegelikult miks ma hakkasin kunagi või noh, paikselt tasapisi sellega tegelema, kõige alguses ma lõin ta sellepärast, et vanem õpetajad läksin komissiooni kaitsma ja seal oli vaja e-portfooliot. Ja siis ma mõtlesin, kui ma sellise asja tegin, et siis võiks edasi neid ideid ja mõtteid sinna koguda. Ja eks ma natuke loodan, et ehk keegi saab sealt mõne idee. Et ühelt poolt, et mõni teine õpetaja saab mõne vahva idee. Ja teiselt poolt ka see, et lapsevanematele natuke nagu lähemale tuua seda elu. Et mu enda sõbrannad ikka pidevalt pöörduvad mu poole, et kuule, kas see on ikka normaalne, et last meie lasteaiast nii on ja miks ei ole teistmoodi või et ehk nagu aitab see natuke mõista.
et mis toimub ja kuidas toimub ja et me ka siin tegutseme ja et ei ole ainult, et mängime ja lastehoid nii-öelda, et päris nii ei ole. Et siin Karin käib meil just ühel koolitusel, millest me ka kunagi räägime ja seal selguski, et hariduse kõne isik võiks kindlasti blogi pidada ja kui ma mõtlen, et millal sa selle blogi tegid ja kaua sa seda juba pead, et siis võikski öelda, et sa oled lasteaednike kõne isik. No, tahaks olla. No, aga sa ütlesid, et sa oled kõne isik, tahaksid olla. Et mis on need põhilised märksõnad, et mis sa tahaksid öelda kõikidele, kas lapsevanematele või õpetajatele, et need on sinu tähelepanekud ja et need on need must do. Kõigepealt tahaks ma öelda, et lasteaia õpetaja ei ole koll. Lihtsalt vahepeal, kui mõnes foorumis kuskil käid, loed, mõtled, et miks need lapsevanemad postitavad oma muresid anonüümsetesse foorumitesse, et issand, mis laps kodus rääkis, mis õpetaja tegi, et miks nad ei lähe ja ei küsi, et hästi oleks see kinni selles, et kui ma lähen nüüd kurtma, et minu laps kaebas, siis kindlasti hakatakse minu last kiusama. Mm-hmm. Et see on minu jaoks nagu hästi kummaline, et minu arust lasteaia õpetaja on samamoodi ju kõrgharidusega inimene, lasteaed ei tule tööle suvaline inimene, et sa pead ikkagi olema selle empaatia võimega, sa pead olema südamlik. Et ma ei taha tõepoolest uskuda, et mõni õpetaja nüüd selle peal hakkab last kiusama, et vanemal mingi mure on. Et see on nagu see põhiline asja, mida mina tahaks nagu signaali laiali saata, et see ei ole nii, et rääkige, julgege rääkida. Ja teinekord ka igasugu pisiasjadest, et mul on enda üks väga hea näide oma esimesest rühmast, kus laps ei näiteks ei söönud enam lõunajal. Ei söö lihtsalt ja tooli magama ja aga õnneks ema hakkas uurima ja tuligi rääkima, et näed, et lapsel on tegelikult probleem selles, et kõrval istub, laps matsutab. Tegelikult täiesti juba tühine emal oli kalgus, kuidas ma tulen sellist asja rääkima, kuidas ma saan sellist asja rääkida. Mõtlesin, see on taga, et milles probleem me saame ju, me ei pea ütlema isegi, et me selle pärast seda kohta vahetame, et seda saab ka niisama vahetada. Et no täiesti tühistest asjadest või lapsel olla näiteks väga suur trauma, et rääkida asjadest. Et see on minu see põhimure. Ja teine muidugi on see, et me tõepoolest lasteaias õpime ka. Et hästi palju tuleb seda, et no, mis te seal ikka teete, joote kohvi, kõlgutate jalg, lapsed mängivad, milles probleem ajate ja juttu lobisete, et tegelikult teeme. Et teinekord võib-olla see hetk, mida vanem näeb, ongi see puhkehetk, see hetk, kui sa puhkad. No mina näen küll ju kooli tulevaid lapsi, et nad juba loevad ja arvutavad ja kirjutavad, et nad on nagu väga palju õppinud ja mõnikord ma mõtlengi, et miks te juba nii palju kõike teate, et me ju koolis hakkame jälle nullist pihta, et siis hakkab mõnel lapsel igav, et kuidas selle kooliks ettevalmistumisega on, et palju seda siis tegema peab ja mida kõike lasteaias siis lapselt oodatakse ikkagi? Tegelikult ei pea palju tegema, et kui võtta see lugeminegi, et lasteaial õppedes laps peaks tegelikult oskama hääliku analüüsi, seda sõna analüüsida ja lugema kokku lühikesi sõnu ema, isa, lill ja kogu lugu. Aga eks seal on natuke taga seda vanemate survet, et koolis on ju nii kiiresti kohe kõike vaja. Ja teine pool on muidugi ka see, et on terve hulk lapsi, kes tõesti oskavad. Et, neil on huvi, et meie 4-5-sedki üks loeb täitsa ja päris mitu tükki on, kes juba harjutavad ja tahavad teha. Et no, siis on see, et mis ma keelan. Mm-hmm. Ja. Et ei taha ju pidurdada no, neid jälle. No täpselt, et Eesti jällegi taha, just, mm-hmm. Et muidu kaab huvi ära. Aga meie oleme, kuidagi on niimoodi hästi läinud, et igas meie rühmas on mõni algklassi õpetaja vanemaks. Mm-hmm. Ja siis me oleme ikka kutsunud rääkima. Et varem oleme seda viimasel aastal teinud, nüüd tegi juba tunne, et äkki peaks järgmine aasta kutsuma. Et just selle mõttega, et meil on alati räägitud seda, et nemad algklassi õpetajad ootavad, et lapsed kuulaksid, paneksid tähele, mõtleksid kaasa. Aga vanemad ootavad, et laps loeks, laps kirjutaks, et nagu natuke seda selgitada. Ja see tihti peale aitab, et tõepoolest, et ei ole oluline ju see, et ta nüüd loeb nii kiiresti, vaid et ta on võimeline üldse kaasa töötama. Aga see lugemise ja kirjutamise koha pealt, ma võin ka öelda, et lapsed on ikka nii erinevad, ja. Et kui lapsel see huvi on, siis kindlasti tuleb seda huviga nii-öelda kaasa minna ja lubada tal tegutseda, et kindlasti mitte kätt ette panna. Aga mis sa Heili arvad eelkoolist, et paljud vanemad ju lasteaia viimases rühmas panevad oma lapsed ka eelkooli, et kas sa näed, et see on vajalik või mis sa arvad üldse sellest eelkoolist? Õppimise koha pealt ma ei leia, et eelkool oleks vajalik, et ma näen, et me teeme siin selle sama töö ära. Olen soovitanud eelkooli mõnele, kui vanem on tulnud küsima, päris nii ei lähe, et lihtsalt soovitan.
mõnele just sellisele vaiksemale, arglikumale, just kellel on natuke sotsiaalsed oskused võib-olla kehvemad, kellel on probleeme selle kohanemisega ja ka ainult juhul, kui laps läheb pärast samasse kooli. Et teise kooli, eelkooli minna ei näe mõtet ausalt öeldes. Et kui on teada, et ta läheb kindlasti samasse kooli, et siis ta on koolimajaga juba tutvunud, see ümbrus on talle tuttav, et see on teine asi, et siis ei ole mul selle vastu midagi. Et eelkõige siis kohanemiseks kooliga. Pigem tõesti. Ja, et kellel võib-olla on see kohanemine natuke keerulisem, et saab juba hea stardi. Ja pigem ma mõtlengi, et eelkool on ju aasta, et mõnikord võib-olla piisaks, kui oleks seal võib-olla seal kevadel mõned kuud lihtsalt, et olekski kõik, et õppimise koha pealt ma ei ole küll siiani näinud, et mõnel lapsel oleks tohutult vaja seda lisatööd seal teha. Ja kuidas sul oma poja on? Käib eelkoolis. Kas ta on siis ju on tal kohanemisraskused või? Tema on selline poiss, kes väga raskelt võtab võõra inimese omaks üleüldse. Ja ei räägi väga, eriti võõraste inimestega, omadega ikka räägib. Ja minul on nüüd pinged maas, sest eelkooli õpetaja ütles, et ei, räägib ja on juba kiirem, et ei ole enam kõige aeglasem. Et no selles mõttes mina tunnen, et ma olen rahul, et ma panin ta sinna. Et seda õppimise poolt ma osalt, et see ole väga uurinudki, et ma vahepeal vaatan küll, mis ta seal teinud on, ta tahab ju näidata, aga niimoodi ei, isegi ei tea. Aga kui lapsed lähevad teie juurest ära, siis teil tuleb koolivalmiduse kaart täita. Et mida sina sellest arvad, sellest koolivalmiduse kaartist ja sellest kohustusest, mis teil on? Sellised natuke kummalised tunded on selle koha pealt. Seda enam, et ma olen koolist saanud ka signaali, et õpetajad paljud ei vaatagi seda. Et kes ei taha eelarvamusi, et siis ma mõtlen, miks me teeme seda tööd. Ja teine asja on see, et kui eriti kui öeldakse nagu seda signaali välja, et ärge nagu negatiivsed asju väga kirjutage. Et ma ei kirjuta, et laps ei oska, ma kirjutan, mida ta oskab ainult. Et kas see algklassi õpetaja hakkab seal otsima seda nii täpselt, et siin on kirjutatud, et oskab seda, et noh, sealt vahel lugeda välja seda, mida ta tegelikult ei oska ja millest tegelikult võib hoopis probleem olla. Et ta on jah selline, et paperi täitmine. Ma arvan, et seda peaks kuidagi muutma, aga ma ei tea kuidas, ma ei ole selle peale mõelnud. Ja õpetajatele on jah, ma ise õpetajan, ma vaatan need läbi ja kui ma nüüd aus olen, siis ma näen, et erinevate lasteaedade need koolivalmiduskaardid, et tõsi, osad on paremad, aga neil on ikkagi see, et nagu nii palju seda, mida see riiklik õppe ka ja, või on väga hästi, kõik on väga hästi just. Ja tegelikult, nagu tegelikult see probleem tuleb alles hiljem välja, et just, et mulle meeldiks see, kui seal on kirjas, et lapsel on kohanemisraskus, selge, et ma tean, ma lähen endale hoopis teisite, et see, kas ta oskab neid kümneni lugeda või joonistähti kirjutada, no see ei ole, me ju kõik hakkame seda õppima, eks, ja ma näen seda kohegi, aga just see mingisugused erisused, et kui lasteaias on logopeed temaga tegelenud, siis see on minu jaoks oluline. Et päris neid oskusi mina ei vajagi, et ma olen sinuga selles osas nõus, et see koolivalmiduskaart kuidagi peaks selle ühtlustama ja paremaks tegema, et see oleks kõigi jaoks nagu, et sina saad nagu anda sellise olulise info õpetajatele edasi, kes saavad tegeleda. Et midagi ma tean, et toimub, kuna mul on endal 4-5 see aasta, siis ma ei ole väga sellega kursis, aga ma tean, et Tartu linnas mingisugune ühtlustamine praegu toimub, et teda sätitakse. Et eks ma näen siis nüüd, kui mul oma lapse oma tuleb, et kas seal on midagi. Et see logopeediline abi on, aga jällegi, et kui laps ei ole käinud maja logopeedi juures, siis ei tule et kus see info siis tuleb välja. Ja noh, ma tean, et käivad ju lapsed ka eripedagoogide juures linnas, et jälle nad käivad linnas, et kas see info jõuab, kas õpetajana minul on õigus kirjutada, et käis linnas. Aga samas on nii oluline info, et kool teaks arvestada sellega, et koolis on ju ka võimalused olemas eripedagoogid, et kui see, me kohe teame, et lapsel on seda abi vaja, siis saab sellega jätkata, eks ju, et see on lisa abi, mida koolid pakuvad. Aga vanemad võib-olla häbenevad seda ütelda. Või? See võib ka juurde tulla, sest vanem ka paneb oma allkirja sinna alla. Et ma ei ole küll õnneks kuulnud seda juhust, et vanem on keeldunud alla kirjutamast. Aga iale ei või teada. Praegu on nad ka nii poliitkorrektsed need koolivalmiduskaardid. Kuidas lasteaias praegu on, et lapsed on, me räägime kaasavast haridusest, et kas teil on ka sellised erilisi lapsi lasteaias rohkem kui tavaliselt? On tunne küll, et järjest rohkem on, just, et sest üks asi on need erinevad nõustamiskomissioni otsusega lapsed, kellel on siis juba mingi konkreetne erivajadus määratud. On küll põhiliselt logopeediliste probleemidega, aga alati kaasneb sellega ka mingisugune käitumisprobleem.
on siis need lapsed, kellel on lihtsalt käitumisprobleemid erinevad. On kakskeelsed lapsed alati, mõnes rühmas on mõni laps. Ja on siis ju veel need andekad lapsed, kes kipuvad tagaplaanile tihti peale jääma. Neid on, jah. Ja kuidas te sellega toime tulete, et mis abi siit lasteajast võib saada? Lasteajas on logoped olemas, kes tegeleb korra nädalas nende kõige rohkem abi vajavate lastega. Aga hästi palju on ikka see vanema enda tegevus oluline, et ta käib ja ka väljaspool maja hangib abi. Meie enda rühma puhul mul on küll väga hea meel, et kellel me oleme palunud, et oleks vaja lapsele, et nad ikkagi käivad. Et saada need häälikud paika, mis on praegu meile hästi oluline, et enne juba hakkavad ju viis saama otsapidi. Ja kellel ka näed, et just kui midagi nagu on, et see tähelepanu ja kõik see, et võimalikult kiiresti abi saada. Kas on selliseid lapsi ka, kellele sa näed, et neil ei sobi lasta, et millegi pärast, et näiteks mu oma poeg oli selline, kellele ei sobinud lasteaed, et ja tütrele ka tegelikult esimene lasteaed üldse ei sobinud, et ta lihtsalt istus tooli peal, käed risti rinnal ja ütles, et kui sa ära lähed, siis ma istun siin nii kaua, kuni sa tagasi tuled. Et millest võib see tulla? Mina vanemana tegin midagi valesti või? Ma ei usu. Lasteaed tüüp on ju hästi erinevaid, et mõnele võibolla ei sobigi, nagu sa ütlesid ka, et esimene lasteaed ei sobinud, et mõnele ei sobigi mõni lasteaed. Mõni tahab seda vabadust rohkem, mõni jälle tahab neid kindlaid raame, piire, reegleid ja on kindlasti ka neid lapsi, kellele ei sobigi. Et on olnud ikka lapsi, kes kas käivad väga vähe kohal ja mul on olnud ka juhus, et laps võetigi lasteajast ära. Mõned kud olid tegelikult lasteaja lõpuni jäänud, ta oli küll ka väga vähe käinud ja jäätigi koju ära. Et on neid, kellele ei sobi, et mis põhjusel, kas see on kuidagi isiksusega seotud või... Ja kas see kuidagi hiljem annab märku ka kooli minnes, et ma ei kujuta ette seda. Aga kuidas nende lasteaedadega meil on, et kui näiteks ongi selgund, et võt see lasteaed hästi ei sobi, et kas on selliseid suurte erinevustega lasteaedu siin Tartuski näiteks? Et erinevad tüüpi lasteaedadeks, et millised... No Tartus on nii-öelda need tavalasteaed, aga ka tavalasteaedades on erinevad metoodikad, et Reggio Emilia on praegu, mida järjest rohkem viljeletakse, mida Terak hästi aktiivselt tegutseb ja on ka erinevates majades siis erinevad rühmad sellega tegutsevad. On õuelastajad, mis on väga vahva minu arust Emajõe kaldal, ongi õues kogu aeg. Kindlasti on Valdorf Tartus, ma ei ole päris kursis, aga ma arvan, ta on ikka igas linnas. Ja no, need ikka on mõned. Aga üks asi on ka see, et võib ka olla ju õpetajas asi kinni, et alati ei ole võib-olla isegi see metoodika ja see, et lihtsalt mõne inimesega ei teki seda klappi. Ja et noh, mõtledki, et mis on see lapsel nagu lapsevanemana mõeldes, et kui sa näed, et selle lapsele üldse ei sobi selles rühmas, et ikkagi on hirm, et kui ma tõstan nüüd teise rühma palundusta, äkki seal ka ei sobi. Et mina tegelikult oma pojaga olen selle tee läbi läinud, et ma nägin, et see esimene rühm, no ei olnud tema rühm, mitte niivõrd isegi õpetajad, vaid see rühma kontingent, et ei olnud see. Ja ega oli hirm küll, et mis siis saab, kui teises ka äkki ei ole. Et võtsin selle riski ja teine rühm tõepoolest õnneks sobis. On lihtsalt selles mõttes erinev rühm, et on liitrühmi eri vanusega lapsed ja temale see sobis. Et need lapsed on eri vanusega, ei ole see, et kõik on need minu vanused ja mina olen see kõige noorem seal rühmas. Et seda saab katsetada. Aga ma ütlen, see on täpselt see, et sa ju ei tea. Sa ei tea, milles on see asi. No mis metoodikat sa ise praktiseerid? Kuidas seda nimetad? Mida sina teid siis? No meie katsetame ikka seda Reggiot lapsest lähtumist. Et hästi palju kuulata lapsi, mida nemad tahavad teha. Ja avastada, uurida, katsetada. Et ei ole nii, et leivategu on see, et näitan pilti, et võt, see on leib ja lõunal ka sööta seda. Vaid tõepoolest siis me teeme leiba, kasvatame neid terad, paneme mulda. Noh, kõik läbi proovida ise. Seda jahu katsuda tõesti väiksemate puhul lase selle jahuga mökkärtada välja olla, et suuremad enam nii palju ei taha võibolla, aga no kõik, et sa teed tõesti oma kätega kõik läbi. Kätega, silmadega, kuuled, maitsed, kõik meeled. Kõik meeled on haaratud ikka. Kõik meeled on haaratud. Ja see avastamine, see avastamisrõõm. See, mida sa oma blogis ka jagad neid igasuguseid võtteid ja nippe ja katseid. Ja seal blogist vist on välja kasvanud ka see mõte kirjutada oma raamat või tuli see kuskilt mujalt? See raamat, mis mul ilmus kunagi juba, see tegelikult tuli minu bakalaureuse tööst. Et tegelikult ma koostasin tegevused matemaatika õpetamiseks lasteaias.
Ja kui ma nüüd mõtlesin, et võiks ju need tegevused välja anda, siis sai lihtsalt neid natuke uuritud, katsetatud. Mul endal oli ka tohetk sõime tegevused on need. Ja sai nagu rohkem seda laste osa juurde pandud, et see laps saaks ikka rohkem katsetada. Et seal, kui ma neid koostasin omal ajal, siis ma ju mõtlesin, et mida mina õpetajana saan õpetada. Mm-hmm. Aga nüüd ma proovisin tal läbi niipidi, et mida siis laps saab sealt endale haarata külge, et mis temal seal põnevat on ja mida ta selle kohdu õpib. Nii et katsetasid oma isiklikke ja laste ja lastega. Ja mul on väga hea meel, et need vanemad lubasid raamatusse ka nende laste pildid panna, sest seal on kõik selle minu praeguse rühma laste pildid sees, mm-hmm. fotod, et reaalselt sai läbi tehtud ja proovitud. Aga sa ütlesid, et see raamat, mis ma kunagi kirjutasin, kas ma lugesin siit ridade vahelt välja, et sul on mingi uus raamatu plaan? No mõtteid ikka on. Sest tegelikult kunagi, kui mul oli esimene rühm, siis ma üleüldse, kui ma tööle tulin, siis mul oli väga suur soov kirjutada raamat laste ja enda elust. Mm-hmm. Nagu jutu raamat, laste raamat, kuidas lapsed nagu näevad seda päeva ja seda laste ja elu, et ma ei ole seda mõtet maha mõtnud, et need lapsed on juba läinud, juba koolis kõik, mm-hmm. aga see on see salaunistus, mida mm-hmm. ma väga tahaks teha. Just laste raamat, mm-hmm. mitte õpetamisraamat. Et kui Facebookis on sul, just vaatasin, 554 jälgijat, et see on väga suur kogus inimesi, kes jälgib sinu postitusi ja raamat oled juba välja antnud ja nüüd siis see tulevane lasteraamat, et ettevõtlikus pisik vist on su sees siis juba olnud, et tahad jagada maailmaga siis oma sellist loodut midagi. Eks see ettevõtlikus on natuke niimoodi perekonnast pärit, et on mu ema, mina olen kasvanud koos vanematega, kes on kogu aeg mingit äri ajanud. Ja ma olen kogu aeg näinud, et midagi tehakse. Ja mõeldakse ka niipidi, jah, et mida sa saad nagu anda selle, kellele sa saad midagi anda. Et jah. Sest me oleme siin järjest nüüd rääkinud ja avastanud, et jah, et õpetaja kui bränd, et õpetaja Heili on ju bränd, mm-hmm. et see blogi nüüd oma see raamat ja tulevased raamatud, et sina oled oma brändi esindaja. Just, ma püüan olla. Sest tegelikult on ju see kõik see kirjutamine, jagamine, see on ju teadlik tegevus, et ma ise ju kujundan oma imidžit. Kas oled ka juba erinevaid koolitusi andnud, on siit kutsutud esinema näiteks kuskil, et mis sa nagu veel teed siia ma juurde? Ma olen käinud ja kuna minu maakodu on Valgamaal ja seal on meil selline väga mõnus toetusgrupp noorte näol või noh, jah, nüüd nad on kõik juba minu olnud, me ei ole enam noored nii öelda, et kõik me oleme koos kasvanud ja kõik on sellised ettevõtlikud, asjalikud inimesed, kes tahavad teha, tegelevad noortega, erinevate asjadega, et jah, et seal ma rääkisin ka sellest nende grupis lasteaiaga kohanemisest ja meil on veel mõningaid mõtteid. Ma juba kujutan ette, et kunagi tulevad sellised mingisugused mänguasjad või õpetlikud vahendid, et ma näen juba seda ette. Mm-hmm. Et... Sest tegelikult sai natuke seal näidatud ka neid lihtsaid, kuna seal oli hästi palju sellist 2-4 aastaste laste vanemaid, siis sai juurde räägitud, mul paluti rääkida, kuidas just nende lastega midagi arendada, tegutseda. Ja siis ma võtsin neid onniku pärleid ja klambreid ja igasugu asju kaasa, sest noh, näpud tuleb siis tööle saada. Et sellest võiks rääkida kuskil jah, veel pikemalt. Koolivalmiduskaardist rääkisime, et mida õpetajad ootavad lasteaednikelt. Aga mida lasteaednikud ootavad õpetajatelt? Kõigepealt küsiks, kas kooliõpetajad ka lasteaias praktikal käivad? Ei käi. Meie käime koolis. Meil on lapse esimesed päevad koolis, magistriõppes on selline praktika, kus ma lähengi vaatama nendel esimestel nädalatel, kuidas laps ennast koolis tunneb. Et tegelikult mina olen mõtlenud küll, et võiks ju ka kooliõpetajad käia lasteaias. Et võibolla ei olegi vaja seal päris sõimerühmas käia, aga just see koolielikute rühm, et näha, kuidas meie siin toimetame ja õpetame. Et just selle sujuvama ülemineku mõttes, et meie seal koolipraktikal mina sattusin väga kihvti klassi, kus ma tõesti nägin, kus õpetaja võttis rahulikult, näitaski näpuga kõigile, kus sa pead tegema, liikusid, tegutsesid vahepeal, et ei olnud see 45 minutit istumine, mis on vanema kõige suurem hirm. Mm-hmm.
Et, aga ma kuulsin ka väga palju teistsuguseid kogemusi, kus öeldigi, et 45 minutit käis tamp esimene nädal koolis ja lapsed olid noh, täiesti niimoodi krambis ja hirmunud. Et noh, see on see minu mõte, et lasteaiaõpetaja või kooliõpetaja võiks teada, et jah, et lasteaias me ju tegelikult ikkagi ei istu laua taga ja ei tee pikalt seda tööd. Plus noh, natuke võib-olla ka miinuseks, et lasteaias ju on ikka seda natuke seda ninnulennutamist ilmselt rohkem. Et kui laps ikka on harjunud väikses kaheselt saadik, et ma tulen talle ja seletan üle, siis ma ikkagi paraku kipun minema ja üle seletama, kuigi ma võin mõelda, et ei, ma ei tohi seda enam teha, et ta peab harjuma ühest korraldusest aru saama. Aga noh, see on see, et sa võid mõelda, aga lähed ikkagi astud juurde või astub õpetaja abi juurde, et no näita, mis sa siis aru ei saanud. Ja kas ka see, et nad on ju harjunud sellega, et ma väsin, ma mängin, ma teen, ma olen, et seda vabadust on ikkagi nii palju rohkem. Et ma ei ütle tõesti kõikide koolide kohta, et oli väga positiivseid näiteid, kus koolis tõesti oli ka seda vabadust ja liikumisrõõmu veel, aga oli ka seda vastupidis suunda, et no selle nagu millegi pärast on mõttes see klassikaline koolitund, et tõesti 45 minutit istud laua taga ja liigutada ei saa. Mm-hmm. Et tõesti nähti ka seda. Mm-hmm. No nii, aga me lubasime rääkida muutustest, eks ju, et natuke me oleme siin rääkinud, et lasteaed on muutunud, et rohkem on vabadust, loovust kõigil, et milliseid muutusi sa ise veel ees näed, et võiks olla või tulemas, et millest sa unistad nii-öelda? No minule väga meeldib tegelikult see uue lasteaia suund. Et võib-olla mina ei ole veel valmis nii ekstreemseks, et me olemegi päev otsa uues ja minu arust ka vist uue lasteaed enam nii palju ei ole uues. Aga rohkem neid võimalusi just selle ehitiste ja selle näol, et kui praegu on ju Tartus ikka hästi palju neid vanu, maju, suured majad, 13 rühma sees, et neid väikseid, mõnusaid, ubaseid, et ma kujutan ette, kui oleks selline ala talulasta, et seal koha peal elabki mingi vana paar, kes tegeleb seal võib-olla loomadega, lapsed näevad, näed seda reaalset elu rohkem sisse tuua. Et siin on ikkagi hommikul tuleme, me oleme, käime siin lähedal metsas käime, aga et tegelikult mulle väga meeldiks, kui oleks rohkem selliseid väikseid, mõnusaid pesasid. Ja iga üks oma näoline ja vanem saab ka valida, et mis tema lapsele vaadata, mis tundub see õige. Aga sa ütlesid, et sulle meediks selline talukoht ja loomad, et aga samas ise sa oled selline blogija, tütar on sul te filme, tehnika inimene, et kas selline digimaailm on ka lasteaeda jõudnud? Ja kindlasti näen mina ka seda poolt seal, et aeg ju läheb edasi ja ma arvan, et need võimalused tasapisi liiguvad järgi, aga sest kui praegu mul rühmas üks lauaarvuti ainult, et võiks ju jõuda sinna, kus oleks ka tahvel rühmas, ma saan õuest talle, et ega mina ka ju kõike ei tea. Et ta küsib mu käest uuest midagi, ma saan kohe järgi vaadata. Kuigi õnneks tänapäeval on nüüd telefonid ja saab ka sealt vaadata, et kõik need võimalused juurde. Plus see robootika, mis praegu peale tuleb, plus noh, mida iganes. Kas teie lasteaias tegeletakse osobotidega ja need mesimummud jooksevad ringi teile? Kas te programmeerite juba? Mesimummud tulid meile lasteaeda nüüd ja meie rühm on neid ka proovinud. Et tegelikult lastele väga meeldisid. Et see sama tohet me vaatasime erinevaid kujundeid ja värvusi tuletasime meelde, kes veel ei oskanud. Ja kui muidu oli, et noh, mis istume hakkame kujundeid õppima. Aga siis, kui oli vaja saada sinna punase ringi peale, siis oli küll kohe, aha, seal on, jah, mitu korda vajutada, kuidas minna. Et nad ei saa ju aru, et nad õpivad siin, siis. Mm-hmm. Et noh, see on minu jaoks oluline, et nad ei saaks aru, et meil on nüüd tohutu õppimine käib, et tunne ongi see, et me ju mängisime kogu aeg ja nendega oli see tunne. Aga kui nüüd rääkisime, et võib-olla jah, siin majad võiks olla teistmoodi väiksemad omanäolised, need erinevad võimalused, et kas on midagi siin nii-öelda ka majas sees siis, mis võiks veel muutuda, et ütleme nii, et noh, see maja tõenäoliselt ei muutu, seda ei saa väga muuta, on ju kaasaegsemaks või midagi ümber teha, et nii suur ta on ja nii suureks arvatavasti jääb, et kas kuidagi siin sees ka oleks mingeid selliseid muutuseid vaja teha õpetamises, suhtumises? Kindlasti mina näen seda, et rohkem, veel rohkem tasuks teha rühmadel oma vahel koostööd. Et ei pea ju olema, hea küll, see on minu kodur, kus ma olen oma lastega. Aga miks ma ei käi, või ka käia nagu teistes rühmades uurimas, kui neil midagi põnevat on. Ja me mõne rühmaga käime tõesti, aga see võiks olla nagu veel laia ulatuslikumalt ja oma neid põnevaid asju ka teistele näidata. Et ei pea ju jääma ainult oma rühma tasandile. Aga jah, muidugi rühmad võiksid väiksemad olla ja see põhiline asi. Kuigi praegu ei saa väga kurta, et see on küll selline natuke nagu ta on, et noh, haigeid ju ikka on. Et selle võrra on natuke vähem, aga samas kui on ikka sul kõik lapsed kohal ja neid päevi on ka, et siis tunned, et seda aega ja energiat ei jagu.
Et kui see õhtuks tunned, et ma ei ole poolte lastega jõudnud rääkida, et siis on nagu natuke selline paha tunne, et tahaks nagu ikka kõigi jaoks aega leida. No praegu on hästi aktuaalne teema see õpetaja maine ja õpetaja palk ja et kuidas lasteaednikel on, et mis sina arvad, kas lasteaia õpetajatel on hea maine? Maine ei kipu väga hea millegi pärast olema, kuigi no ma ise ei saa kurta. Et ma näen, et minu puhul küll on mu tööd austatakse ja vanemad usaldavad mind ja ka mu tuttavad küsivad nõu. Aga no on ikkagi seda, et see maine, et mis te sellest ajas ikka teete. Ja palga poole peal liigume kooliõpetajatele järgi, milles on mul hea meel ja need kokkulepped on ju sõlmitud, et magistrikraadiga õpetaja palk võrdsustatakse kooliõpetaja palgaga. Ja mina olen sellega täiesti nõus, sest olles magistrikraadi ka ära teinud, et ma nägin, kui palju see tegelikult juurde endis sellele bakalaureusele. Ja lisaks sellele oled sa teinud ka ju õpetaja kutsestandardi endale. Jaa. No räägi sellest ka, et see on selline ka mõnes mõttes selline terav teema, et osad ütlevad, et see on väga vajalik, teised ütlevad, et seda ei ole vaja. Miks sina selle tegid? Mina tegin selle, ma tahtsin vaadata, kas ma saan selle. Et ma tegelikult kui lugesin seda kutsestandardit, see oli siis 7 vanemõpetaja, see 7-2 nii-öelda. Et ma vaatsen, ma ju teen neid asju, et võiks ju proovida kirja panna ja minna tegema, aga hirm oli suur, aga tegelikult see hirm oli asjatu. Et ka see komisjon oli hästi sõbralik ja mis mulle nagu selle kutsestandardi juures meeldis, vähemalt selle mulje mul jäi, et see ongi nagu üles ehitatud minu enda arengule. Et mul ongi õigus tunnistada, et jah, seda ma veel ei tee, aga ma tahan hakata tegema nii ja nii ja nii. Et see mulle väga meeldis tegelikult. Aga no paraku seda kutsestandardi kutset väga nagu ei tunnistata veel, et ka Tartu kollektiivlepingus on ju sees, et attesteeritud vanemõpetaja palk on teine. Ma tegin attesteerimisega ära, kui vaja oli, no mis siis ikka. Mm-hmm. Ma just tahtsin küsida, et kas see annab sulle midagi peale enesekindluse veel? See kutsestandardi järgi tegemine ei annud tegelikult selles mõttes midagi. Aga kuna mul oli kogu see töö ära tehtud, mul oli eneseanalüüsid tehtud, siis see lihtsalt vanemõpetajaks attesteerimine läks selle võrra ju lihtsamaks. Ma võtsin selle sama paperipataka ja arvutist pidin välja võtma, sest kutsestandardis oli vaja e-portfooliot. Attesteerimiseks on vaja paperkandjal ja tegin selle ka ära. Aga et, noh, ma loodan, et kui see asja juba tehti, et see jõuab ka nagu sinna välja, et tast on nagu mingi reaalne kasu. No võiks ja peaks olema just. Tegelikult. Et mulle, mis motivatsioon, ainult sisemine motivatsioon seda teha, aga see ei anna midagi, see ei ütle lapsevanemale tegelikult ju midagi, et no päris nii ei ole sellel ka mõte. Aga sa tegid selle sellepärast, et sul oli kas magistritöö jaoks, sul olid mingid asjad juba tehtud või sa hakkasid täitsa nullist seda oma portfooliot kokku panema? Tegelikult hakkasin jah nullist, et lihtsalt kirjutama. Aga see on ju väga-väga suur töö. No ta oli ikka, jah. Esimesse vooru ma jõudnud, kui ma lootsin, et ma juba jõuan seal, ma ei mäletagi, kuna see esimene oli aasta lõpus millalgi. Igal juhul siis ma ei jõudnud oma asju valmis, nii et ma jäin sinna veebruari-märtsi vooru. Et oli tõesti mõtled küll, et mis seal on, et kirjutan ja panen kirja, aga ega see päris nii ei ole ju. Et sa pead ikka mõtlema ja hästi palju taheti. Ma tean, et üks kurtiske tahetakse, et ei ole nii, et ma ainult räägin, et ma teen seda, vaid ma pean ka juurde kirjutama, miks ma seda teen ja põhjendama sellega teaduslikult, et võt, ma teen sellepärast nii, sellepärast on nii õige teha, et see keegi ütles niimoodi. Et see oli nagu see keerulisem osa võibolla. Aga eks aitas kaasa see, et ma olin ju iljuti ikkagi käinud magistriõppes ja mul oli need materjale oli veel alles, kodutöid oli alles, et sealt sai nagu ka õigeid jupikesi niimoodi võtta ja kasutada. Et ma ei kujuta ette, kui ma oleks 20 aastat oleks ülikoolist möödas, ma pole üldse uurinud, mitte midagi teinud, et siis vist on päris raske. Aga kas nii on päriselt võimalik selles mõttes, et no, õpetajatel on hästi palju koolitusi, eks ju erinevaid, et lasteaednikel, ma arvan, on täpselt samamoodi, et te ju käite ka koolitustel, et päris nii ei saa olla, et ma ühtegi raamatut ei loe, no, ma ühtegi e-kursust ei läbi, et räägi sellest ka, et kuivõrd palju teil on võimalust koolitada ennast ja mis laadi koolitused need praegu on, mida te... Et tegelikult ikkagi on, ja, aga mulle tundub, et see natuke oleneb ka õpetaja enda aktiivsusest ja soovist. No kindlasti. Et kes tahab rohkem käia, see käib rohkem. Et on küll see piir hea tõesti, et kui ma olen ühte ja sama koolitust juba 3 korda käinud, et no, siis tõesti tekib see mõte, et kas on 4. korda vaja minna, et miks siis eelmised pole midagi annud. Et see on seal taga.
aga ma tean ka, et juhtkond ikkagi mingisuguseid koolitusi konkreetselt soovitab mõnel õpetajal, et ju siis nemad näevad, et võt, sinul on sellest natuke vajaka, et mine käi, mine vaata. No. Aga üldiselt ei ole probleemi olnud, et ei saaks minna. No meil praegu koolis on hästi aktuaalsed teemad, õppimist toetav hindamine, muutunud õppi. Koostöö, lõimingud, eks ju, sa ise tõid ka välja, et neid peaks. Et kas te käite ka teiste lasteaedades nii-öelda õppimas, et mida tehakse? Teistes lasteaedades otseselt ei käi, on see Reitsio klubi Tartus, et nende kokkusaamised on küll korra kuus ja toimuvad erinevates lasteaedades. Ja et sul on võimalik näha erinevaid majasid, plus see, et iga kord on erinevad teemad. Et mul on hästi kahju, et ma ise viimane kord käia ei saanud, sest oli hästi põnev teema, oli just peod läbi selle Reitsio mõttemaailma, et kas, mis see pidu siis täpselt peab olema, kas see on see, et me nüüd esineme siin ülipüüdlikult lapsevanemale või ta peaks olema ka lapsele lõbus ja tore või tõesti see, et lapsega on enne viis korda proovi tehtud ja tal on endal juba tõesti kõrini sellest peost. Et noh, kõik need mõtted, et ja noh, seal on iga kord erinevad sellised teemad, mis on ja just see kogemuste jagamine, sest kokku saavad õpetajad ja oma vahel räägivad ja mõtlevad. Et selles mõttes see Tartu Reitsio klubi on kindlasti üks väärt ettevõtmine. Terakas õpetajad veavad seda ja on. Nii et on sul ka kelle poole vaadata ja kelle poole pöörduda, nii ja, et kindlasti. Kui on vaja õppida. Ja sealt tuleb ikka erinevaid ideid. Ja mis ongi minu arust nende kohtumiste juures huvitavad, et kui kõik hakkavad rääkima, mõnikord selline, noh, ise ei mõtlegi, et see midagi erilist oleks. Et räägid ära, noh, tegime nii ja teinud, et vau, kui lahe, et mis me ise selle peale ei tulnud. Et sellepärast on need kokkusaamised head, et kui lihtsalt on vaja esitada midagi, siis sa esitad ju neid asju, mis sinu arust on nagu kihvtid. Aga teisele võibolla kõnetab hoopis teine teema ja teine asi. No minu jaoks on see meie kohtumine siin praegu täpselt selline, et ma olen saanud nii palju mõtteid ja selliseid asju, mida ma kohe mõtlen, et kuidas ma oma töös saaksin niimoodi teha ja et sa tahad klubisse astuda? Ma tahaksin klubisse astuda. Ja, et kuulda, et noh, see sama viimane mõte siin, et see pidu, et see esinemine, tamp on ju valmistumine esinemiseks. Ma just mõtlen, et siin kooliski need aktused ja proovid ja et me räägime lastele, et see on pidu ja pidulik ja kõik. Ja ka tema jaoks on see töö, meeletu töö, et võt väga mõtlema panev asi jälle, et mida me saaks teistmoodi teha. Kui vanaks saab Eesti Vabariik? Saja. Mina tahan talle kingida toldi. Mina kunagi tegin lukkililleid. See tehtakse nii, et võtad pinsli ja teed sellega lingi latas. Kui me võtsime lingi, siis andis keegi meil õhupallid. Mis värvi need õhupallid olid? Sinimust valged. Selle pärast, et Eesti sünnipäev tuleb. Sest Eesti lipp on suuke. Kas te teate, kes Eestis on president ka? Jah. Kersti Kaljulaid. Ma olen teda ainult pildi peal näinud. Telekas ka. Tal on ju Eesti sünnipäeval palju tööd. Aga kui sina suureks saad, mis tööd sina tahaksid teha? Ei, ma ütlesin, et ma olisin hakata presidendi. Mulle sobib natuke uudised ka. No nii, aga sa ise oled kirjutanud ühe essee. Kas sa mäletad seda? See oli aasta 2015. Natuke on veel meeles. Ja sa oled öelnud, et mina ei taha olla känd, tahan areneda ja liikuda üha edasi, et olla võimalikult hea inimene. Ja ma arvan, et me võiksime Heilile soovidagi seda, et sa saaksid üha edasi liikuda oma unistuste poole ja olla nii sama hea, nagu sa oled praegu ja võibolla veel parem ka. Nii et aitäh sulle, Heili! Aitäh teile! Järgmise korrani! Kuulmiseni!